Сюрбе Суллаата, Дайдурден, Сахасиргер Бир, Бастыкынан пенсионная служба департамента Терелевите. Отут Юхис Нюмердях, территориальное управление Бастыка директоринен Василий Власов Лелевите. Кенеканитен Роберт Бурнашов, Альбина Паисеева, Тахарлахтык Салайбыттара. Бүгін пенсионная фонда Сахасирине Асалатын Улетин Камнахан Бильсер Соруктах, Ильтумен Берседателин Солбуячи Ольга Макиенко коллективы Каттагорюсте. Сантанеттекка Билеген Республикаға 205-5 тыгынчағы сүз 4-1 пенсиялар қолырыр. Мантан 7-9 бұрыған кеге пенсияны кіржер саға кәленілар. Орта пенсия саға сергер 13 тыгынчағы сүз 16 солқыбай кәтәңнәр, олық сайды тәтіменен туханнақ фонд өлетігер. Әлбі қолар екейрер, оны бұхарыға, онына государствыттан аннар пенсияны кәмегер тердеге коллектив ұлқын болғам тұтын туғайыр. Бігі системе бит күнтен күнайы бөрген улата нехер. Билден тұрар кене самай сүрін сыйлы бұл бігі клиенттер бітегер кіржағыз болуын, үліхет болуын, әлбі қоғылақ е болуын. Государствынан, хокуынынан көрілі бит мерелері бігі барытын кенлерінге кемегер сөптеуқтік тірерден беріқтеуқ бін. Дойдут их хайствотунун на продукциятын оңорон тахарачыларын правительство председателя Дмитрий Медведев агарделете. Москвага 15 тугулын ытыллар быстапка юрулия хахалдытыгар тыя хайствотун тутах тарелтелерин иделяк браханиктарынан белетете. Быйылгы быстапкага сүрбе бие сараз дойдукыттар. Россия атыттан 6-1 регион кирде. Саха сиринчейхин продукцияны оңорон тахарар 10 тарелттега мүскүр. Ол курдук саха агропродукт, якут рыбзавод, скип тарелтелер, сардана фабрика, элюхметтен, сыры белемнир кахайстыва баллар. Республика бул Кахасох экологическая раз имеем телях продукции там балык таба убаха нахате уютахан араха ирюя тыга хамагатык барар. Сахасерин делегация тыгар Үлялбан ат орден кавалера Сунтару Лугун кирестях кооперативгар Ениксетнан Лелир Владимир Михайлов бар. Кене тыга хайствуатын министерен Николай Федоровы кытта көрсүйге кыттынылыган. Сонынры салғатыққа, күн бүгін республикаға 500 кәріңе кооператив, 2 тұғыншаттан тақсы бағыны қайыстыва бар. Өбігі түрүт жарығын кенетеге күннете түбігірер тұғы қайыстыватын үліхеттерін түгі көміскәлі ақтырей. Тұғы қайыстыватын үліхеттерін күнін көрсе, беге корреспондент анал материалы бәлемнәді. Түрін үлгеттен әмсеттен асамтынаған білімнер қоты кооператив 15 сылағыда тәрілібді. Хайыстыва тарыла өлетін тіреға түрден сәтті үлігеді. Ол бұғытынан үлігет кейі отын мағын тенірігер, техника ұрыск отын сабынарғыр, әдір үлігет бастан ұда олғын боларғыр, оннағыр саңа жие өт ұттырғыр көмі өйбіл оңғылар. Онуға үлігет көміскелләк болуда, барыта коллективный договорға ырылычы ұйыллар. Коллективный договорынан бұйыл коэффициент трудового участия еңкелдерді бүт. Үшеуді күлі әбіттерге бұл коэффициентнен көрін қамнастарға рәбей көрі бүт. Оттан амма кооператив ұлысқа бір тұтақ тірілді. 9 арғы сұқтақ, үйті тұтар, түйет пұндақ кооперативка үлің ағы астылар, рас ұны күталар, ғастақ ұтағы тағараллар. Бұйылғыттан үсі ғаланскай сыр оңыран әрәлілер. Мен мәнді білейті өтті сылым болыр бұ аммас ППК-ға субсидиялар балылар. Оның субсидияның көмелігілер жеті тұтығар. Күн бүгін республикаға 500 кәріңе тұғы қайыстығының кооператива, 2 тұғынша 365 бағынай қайыстыға бар. Кенлер көміскелер болулара өзіріттәк сөбіленгенен мәктелінер. Докумон бір қайысқата тұғы қайыстығының үлігетін дұрубиятын бөғіргөтуге тұғыланар. Холыбыра аспыцылға 305-ші кейі профилакторияға, санаторияға сыннямыд. Пачауқа ғыратын ағығын бұрығанын бюджет өлір, хүрбе бұрығанын тұғы қ Онна білейін 9 миллион қачы көрілін тұрыр. Олар әрі жоғыз қайыстылар үлетірі итіндік шепсетінен туаматтырын кереді. Оның ендігетін бұтарқай бірділен қайыстылар күтті үлелер суол есті табылуықтақ, үлі саңа тегеге олықтан ұқтақ. Союз фермерский хозяйствен бар, бер республика. Оның күтті сағалышығын тәрісі біт, объединенной первичной профсоюзы Индики 5 сылға түйесерін олығы төрдіттен өрітақсырғар әркейі оқсылуқтақ. Маныға күннеті үлілен жерәлігер түй қайыстығын өттірі, бәйлерін черде алылерінен сайдыыны түсті ехтірі. Екатерина Мосова, Зоя Грасимова, Лия Станиславская, Егор Никифоров, Сақатеревенеті, Мәқалас, Амма Чекускай. Бұрайте бараннара ты сергер олық сұйылар. Бұса тұртағы таяннан кәлбет кылдар республикатағы кіржастар интернат желерін бас білеті болалар. Бараннары сұтты Лена ты қайыстуатын кооперативін участығар кыстаталары біленгекемге қотының сөргіттілер. Усалдантан Ольга Шипілева.
Корона ген бородула, хэккенани тиллер баранна, билигин бир истота, барана листер бараннар карантинга тураллар. Кинер ахыр отторун небестерин, лена тахыпыка бейта уйна нахата турар. Иннигитин бараннары ингемтелі ағанан интернат жасалтыда қачын хехтах. Кыстугостады кенлер 500 кейлі отсиллер, оны 500 кейлі сейлі сейлер дейін. Логамронтан кенлер ителей терроритерінен, кенлер келемедиске условия ады сымнағас болу, бейна кыстыпыд ады ухымбадан бар ари эбек булсып. Балтрас астаг баранлар чөйдө көрүлүн нактарына сылгай кете терүр кыхтахтар. Бирде төрөхүнгө огулрун аксаны үскө төккө тийенсеп. Самый главное кыстыр хотондорас сырха сок болар эрденер. Ольга Шипилова, Василий Соловьев, Саха телевиденияда усалдан. Солга сахал тахсыта хаханга да сылардагар быйыл элбага белетенне быгылан баһыяр түбелтете элбек масыналак серге чакускайга тахсар. Аңардас бүгүн кин коракка сарсырдатын кардан сол калтаранытан онагы сол быгыланы бергенне салгы Алексей Семенов сюжетигер. Күнгі солға бәлеме соқ сопардартан сылтан солға сағал тақсыйта үксән әрер бұ көстер қартына сатуру тағата маңына гинчағай қар түйіде бұл бұта. Ол күрдің намныр тракка кроум маркалы ағмасына жатайдыр солттан сүрін солға тақсары қалтарян КамАЗ масынаға кейлен берер. Toyota Crown, получается, вылетела на встречную полосу движения. Водитель не справился с управлением из-за образовавшегося гололеда. Исход у нас трагичный. Водитель, получается, погиб. Антон бу Форестер маркалы хомук машинада Ленин атынан проспект быга оксу үтүгөр инигер һәм машинада уруттары утары һәм машинага баран түһәр. Маннык солга жалаган сыгын нах сопардартан сылтан бу сылга жокускага 301 сагал тагыста мантан отуп бир ки сорма солланна. Дәтә булар тахсаллара офенан дисциплинерә мөлтөгөттән маннык быгыланнар тахаллар обычно бу МСК картушта ганык сопардар сол условиятын еще дюр расчет таваккалар бу надет выбеге кальбах болар. Масынага кыхынгер эхине кетер дилелигиттен сылтан бүгін маңнаги карту хайтып кыттак кин корзулу сылдарга сағыл тақсары белетенелер. Анаға күн баға аңы дері Куранақ турбут шинамантаж сыйықтара әмет олулар. Кардин бадық матаяк бұлған қалына ағылу опыт. Текем кем тургонды олар тара онын жүйе бады хэммер. Харақтақ бұлған адам. Бар түйес, әлбақ түйес тағына, сұрда тоңыр астыр тағына жүйе. Бүтте болы оны. Хайынғы көләтан тұғы бап болар. Маны сәргі 9 үйті мүгінен федеральны республиканскай солларға ирдене скорас тұтығылы батыттан айыннанен ұтары солға тақсыйттан әтті үй сағалға сүйттен тақса кейтігіне бұғынна. Оны тағынан түгінші кәрінгі кейі ұлақан әчейіні ұлла. Оның түхі дағыны қалтаран кәм сағаланынар, сопардар онына саты сылжар жонлар сәрақтағы болғымтылақ болалары ирдене. Алексей Семенов, Виталия Абрамов, Андрея Секретов, Василий Слепсов, Саха телевидениеде, Джокускай. Келер неделяга горный улугун уанага сычата армия кекетигер сууспага барыга. Бу күннерге бир жигесте Россия армиятыгер сүймердир медицинская хамхия өлелете. Уста коллегам сырдатар. Быйылгы күйүнгө хомурга уопсая биэн алтого ыңырылыбыт. Кенелер бу сыл бирге кайгардылы букабары үйрэхтериттен үлелертен быз болан камыгыяны ахыктахтар. Камыгыя үлэхтери билетиллеринен келинги сылларга армияга баратчы аксаны күсүр. Оттон дробияларын кетен көрүтүмүгө кайдагай. Итерасынан кариер барастыра хирург, офтальмолог, дерматолог, невролог,
стоматолог, он хамы битахир терапевкар. Бюнгы кюннен, лабра хирургическая патология лахтар баллар, он кожная ярларга патология лахтар. Алтенте алтехетта он отзайлнылар. Тоники ярларга психиатрияннан бар булатча. Он имеет хирургическую патологию. Блинги тургунан камыгьяны тенге аспыт уанағы суал кәлерні делеттен, дойдуларын енегер ытык естерін төлі барықтыра. Отын сайылы бұттар доробияларын тургун көндірінен кәлер хомурдарға қапсырға бағасын алақтар. Блинги уятын өлі әл керергер чапшеге олым. Анна... Бұқұрдық армия кәккетігер сұлыс балағын олығы инеке жылғатығар улахан солталағын оғылор кәлінге кәмге өйден әрелілері үйірілі. Елена Мосова, Егор Тимофеев, Саға телевинета, Горнай. Бұчасқа сақалы сонар бұт бұқұрдықтары, аны білеген ұчалы бері бітін көрін көрсе қадері.